para contarles de que se comenzó el curso de carpintería ya el segundo año para todos los que hicieron el ciclo básico. El año 2024, el 2025, tenemos la novedad de que lo vamos a poder hacer acá en un espacio recuperado del Hospital Domingo Funes, donde se ha estado trabajando desde la dirección del hospital junto con la Municipalidad de Santa María para mejorar las instalaciones y poder ofrecer un espacio mejor y más adecuado a lo que veníamos utilizando, que era en el colegio, en el anexo 393. Ahí dimos la parte de básico, de manejo de herramientas manuales, y ahora estamos acá donde podemos utilizar un poco de maquinaria más importante y avanzar en el aprendizaje de la carpintería. Bueno, este era un espacio que estaba en desuso, había mucho material amontonado, lugares donde se llovía, entraba agua, se habían mojado maquinarias y eso. Entre la dirección del hospital y la municipalidad se fue trabajando para que esto mejore, tengamos más espacio. Estamos trayendo algunas herramientas un poco más modernas de lo que había. La maquinaria, si bien son máquinas muy antiguas, algunas están en funcionamiento, algunas las vamos a utilizar, otras no, porque por razones de seguridad son maquinarias muy viejas, pero si bien estaba abandonado el espacio, las maquinarias estaban, cuando se les dio electricidad, empezaron a funcionar. Tenemos un grupo bastante numeroso para el primer nivel. Vamos a hacer una reunión donde vamos a ver cómo se divide ese grupo para poder darlo en distintos horarios de acuerdo a los que están inscriptos. Vamos a informar para hacer una reunión en los próximos días. Y bueno, con el segundo nivel ya arrancamos a partir del día de hoy, los lunes y los jueves.